Thani. Haren si Deborma ketang tong nai. Haren si Deborma cini bekawa ketang tong nai. Haren si Deborma cini bekawa ketang tong nai. Haren si Deborma cini bekawa omor tong nai. Haren si Deborma omor rohe. Haren si Deborma omor rohe. Haren si Deborma omor rohe. Ada sentabu. Belaika hambai sini respected joto media person lokno ini 2025 di sini पहिला साल 1 January पहिलाबो बिसि कतल नेंगै नरकना जतन नखा कहनिया फरक ते प्रहास्तेनि जत लोक रखना बाहायना बिसि कतल नेंगै संखा कहनिया फरक दिनैनि साल ते बिसासिनि इम्पोर्टेन्ट कंकाय 2023 पहिला बिसि हायकबा 1 January 2023 निबो दीपरनि 2:30 PM sini parti ni IPL tini founder haikaba supremo tai ti prahas tini bahaina cabinet minister ongjak tai Bharat ha kotorni bahaina Padmashri award manjak regional political party ni bisingo sini dynamic sini leaders tongmani sini Saren si Deborma boni timani tini second death anniversary day haikaba bisi kainika khabini thimani bonorogino sini Aratelamura amsayo uttor moharanipur haikaba Haridas kamiwo bini mangkhoro jong sini bonomuito khlaioi bini atta shanti tongthong tai bini nokni jota family ni members rokna tuye tai ora amsaini jota luku rokna tuye tai sini party ni central committee ni full kaisa sini high level committee ekaba sini president sini ata prem kumar riam bobo phaitongo jora kisini bisinga sokainai tai GS sokaijak vice president sokaijak obo haiklai sini Saren si Debormana songmuito khlaiei bini mangkhara mombati masangai dupkathi sogoi tai khum boklainani bagai ini bok khelaijak aboni bagai especially sini Tripura sabasoni bagai haikaba Tripura hasteni joto luku rokino sini Saren si Deborma kaisa khasuk sangui dongmani haikaba Tripura hasteni joto luku rokno sini Saren si Debormano belai chajago bini samung bini kotha bata ba bini contribution ba potripur borokno any kind of person no bo jei kono bini thanibo help sane ke hangkangkai aborok kono dinai ya phabuksa tifilya officially ongthong ba court kasari ni khetrobo ongthong ba jei kono issue toi bini thanibo suggestion nanani thangkangkai help nanani thangkangkai ba joto borok nano ba joto mansak jara tuye ba help khlaio aboni bagai jong tinini hai sal abachini Tripura hasteni bagai kaisa laibuma jong tabok bosini Saren si Deborma thui thangpano bini joto kok bini joto contribution bini joto activities haikaba Tripura hasteni ongai je bini samung tangmani abono song tabokbo kathang haikene nugui tongo tei especially sini party ni ongai IPL party na songsanai bini yakbai ba bini one shot mabai ba bini leadership tini all India base haikaba sara Bharat borsoni borok ni thaniba kaisa bo tamahin sini Tripura dofani bagai kaisa nangkukmani issue no boti saka
aboni bagai sung bona belaikana hambai maru belaikana sung bona borom mariwo ba khoroksa sini dafani angai sati angai samung tangai tabuk dafani jara kathang tongnai rokno bo lama phunugui klangka bo yapri soi klangka ekaba siri boi klangai thangka abono bini ra samung tangjaya bo sonano jong tanglai tongo tabuk jara party o tongnai rok aboni bagai jong sini Tripura hasteni angai joto luku rokni thaniwa jong abono message tongnai sini Sarensi Debbormani contribution no bo thui thangpona bini contribution no jong tamai hin kathang haikena nugui tongko aboni bagai sini party ni angai bo jong tini sarikni jarabo jara IPF tini ideology o tongnai ba IPF tini adorsho o tongnai ba tini Sarensi Debbormani contribution na jara kabai khukbai jara yasak songnai ba chajangnai borokno jong kabongnai sarikni jarabo jani janu khungo kaisa mombati mochungoi Sarensi Debbormano muito khlainani tei bini 8ta shanti manthang abono jong isoni thanibo surinani bagai kaisa mombati mochungi kono jong sini Sarensi Debbormani mungui khlaioi sarigo mombati kongsa soklainano amosuna angmarni thanibo media ni bisingti ini joto borni family ni borok tongo sini party ni borok tongo elaka ni borok tongo beskang ni bisiwo kaikaba obisi kaisawo sini sakawo sini Sarensi Debbormani khola tongnai jongna naikhlainai jongna chubanai abo jong poito chawo believe khlaio amosuna ambai